Vanmi. Hmasabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tlangthiang rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thluan chuak ko hna seh. Tuchun caan a kan hmanpiaktu Youth Ministry nan cungah kan i lawm. Thawngthanghnak kan kal hlan ah khual donnak kan nei ta lai i tuchun ah state dang siseh, Khrihfabu dang siseh, ramdang in a kan pumpimi hna theihternak kan van tuah ta lai i kan theih tawk hna hi nan min in ka van au lai i zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun in rak kan dirpiak ding kha Bawi Khrih min ka van sawm hna i pakhatnak ah hika hin Germany lei in a rak kan tlawngmi Pu Thawng Lian le family chungkhar nan pum ahcun zaangfahnak tein rak kan dirpiak ta u law. Pu Thawng Lian te chung eh hika hin hmailei ah van dir ta u law. Kha kut beng usih kan lawm. Siseh, Germany ahcun introduction tu pawh hmai suah rua. Ani hi vei si ka pu ka nau sinain ka pu si ka pu fa si le nan kan pumpi kan lawm. Cun ka hin kan member si ko nan lamhla pi ummi stan saupi amui kan hmu ti lomi ka hin Mangbawi te chungkhar an pum kho maw rak kan dir piak ta hna selo. Ke an hu lei ah khi Mangbawi te nau thar te zong an nei. Tuchun hi apnak zong cheu lai ti ka ruah le an mui kan hmu hna kan lawm. Oh vei ah Hawaii lei ṭhiamṭhiam in ka hin tluang zok hmaizarh ah hnak ru ai hmu ding mi um maw tu hi tluang za ai pum kho maw? Ai pum rua lo. Tluang za hi hmaizarh ah nupi nei ding ding si. Khrihfabu nih thluachuah kan hampiak ti zong kha van chim kan duh i cun ka hin Georgia lei in Bawivel nu te chung zong an mui kan van hmu hna kan lawm. Van dir ta hna seh an nufa in an pa belte ra kho lo e kut beng su lo kan ngai hna. Kan hnu zarh kha mino team in gospel Farm Chin Baptist Church ah kan kal. Minung 62 kan kal. Kan kal i ka va hmuhmi cu CEBC hika pumh hi zeitluk in dah an rak ngeih le rak nomh ning kha khika i kal hnu lawng kan theih. Cucaah cun tuchun hna i ai pum lomi CBC biakinn hna ai pum tawn lomi hi khualtlawn tan an hau rua ka ti. Thla hnih hrawng hi state dang ah umter i vei ah zeitluk in thla CBC pumh an ngeih ning kha a fiang ngaingai. Kan kal tikah kan member ṭhing tampi kan hmuh hna, kan member a peng rihmi zong an si. An kan ngai taktak CBC an ngai tuk. An mitthli tlak lo lawng si. A ṭah zong ṭap deng. Kan ngai tuk hna an ti. Ka chim duhmi cu CBC hi tluk i pumh an rak ngeihmi Pathian hmunkhat i thangṭhat rak nuammi dong aw. Minung thong thum ah hi zat te lawng kan pum lengmang timi kha van chim ka duhmi si. Tuchun ni ah ai pum bal lomi Khrihfabu cu American zongah an tlau kan timi cu biakinn an phanh ti lo ruang si ko. Laimi zong biakinn an phak lo ahcun Khrihfabu tlau nan si ti kha tuchun ni thawk in biakinn a phan ti lomi cu CBC Khrihfabu tlau Kawl Kawl chom hau nan si ti kha bei announcement ka van tuah. Cucaah cun rak pum u, nan ngaihnak caan um te lai. Biakinn pum hi Khrihfa kan sinak amaru bak si ko ti ka ruah ko kei cu. Biakinn kan phak lo thla kan cam e timi cu lih si. Biakinn kan phan lo pho cu kan tlau ko lai ti te kha vai ah van tan ka duh. Chairman hi thlakhat ah thawngthan voi kha si ca thawngthan lawng si lo. Chairman nih a duhmi caan chimnak caan pekmi si ca hin sau deuh ka chim sual ka ngai thiam lo. Thlakhat te lawng ka hman caah. I cucaah cun chungkhar dihlak online i a rak kan zohmi maw siloah ai pum lomi nan chungkhat nan unau nan khua pum a daithlangmi pawl kha ṭuanvo kan pek hna tuchun ai pummi vialte pakhat cio rak chuahpi hna u ai pum bal lomi kha cucu kan mission cio siseh ti kha domestic ka hin ram chung home mission ah sian hau ti kha van in sawm ta hna ka duh. Si lawmhnak cu kan chim cang i tuchun pangpar dawh pulpit pangpar dawh a kan tuahpiaktu hi kan member thing simi Pu Sang Chawn le Pi Far Ca nih tleici an fapa Ronald Hnin hi mual a kan liamtak nak kum hnih tin nak phil lo nak ah an kan hlut mi si. an cungah kan i lawm. Tutan zong an mui kan hmuh i an nupa in an mitthli tla an lung a leng i arti zong hi zat an kan rawt pastor te le Khrihfabu ca in kan rawn i kan lawm tuk. Tuchun ni ah hin an ngaihchiat pinah kan hrawm pi hna thlacam piak hna ti zong kha van chim ka duh i pangpar dawh kan hlutu ka hin tleicia an nu le pa cung kan lawm tuk ti kha kan chim kan duh. Ngaihchiatnak kan tong ṭhan i ka hin kan pastor Reverend Ram Mawng Dimdim pa a far a chuahpi a far Leng Suizi kum 62 nih August ni nga ah khan Kalaymyo ah mual a kan liam tak ti kan theih ṭhan i kan ngaihchia. Ka han kaltakmi chungkhar ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. CBC nih thla kan campi hna ti kha van chim kan duh. A voi nganak CEBC Central Area hika i Indiana hrawng, Michigan hrawng, Ohio hrawng a voi nganak conference tuah ding si. August ni 17 ni 19 ICBC biakinn ah tuah ding si. Minung kan tam ngai nak si. Kum dang ah hin zal 50 lawng han chuak tawn ti si, an tha chia ngai. Tutan hi cu biatak tein Khrihfabu kip i mino he, nu he, upa he tel khawh dih i zuam cio law ti kha an kan sawm i pel lo tein hika hin kan Khrihfabu zong caan neimi chuah khawh zuam si ti kha van chim ka duh. Viber siseh group dangdang ah a caan detail kha an thlah ko caah kha kong ka van chim ti lai lo i hika hin tel khawh zuam cio ti kha ka van sawm hna. Indiana Chin Women Fellowship nubu pawl zong kan nu le pawl zong August ni 20 zanlei 5 ah khin hmunkhat te ah pumṭinak kan ngei lai ti si. Cu ni ah cun kan nu le zong ai manhmi paoh pumh ding si lai. Khi ni i sak ding caah tuzan lei pum dih ah thlacawn um lai i kan nu le hna thlacawn ah tang dingin kan i sawm hna. A hmun kha a vei si. Indiana Zion Baptist Church Pu Reverend Hreng Ling te Khrihfabu Shelby lam ah khin si i mah ka zawn ah khan kal ding si te lai. Tu pum dih bak hin kum thok tein timhtuahnak kan rak neih cangmi kan Khrihfabu hin board kan um, committee kan um, ministry kan um dih, tam ngai kan um. Khakha kanmah le committee cio, department cio kan rianṭuannak vialte ka tuchun ah hin report i peknak, i theihternak kha neih ding si caah pel lo tein committee, ministry le board cio i lutlai ṭuanvo ngei po tan ding si lai, a duhmi paoh tan khawh dih si ti kha sawm kan duh hna. Pum dih cang kan kan thok lai ti kha ka van nawl hna. Ka hin tlawmpal te van pe chap ka duhmi cu ka hin cauk kha an zuar tawn i cauk ṭha ngai. Kan Reverend Sang Fen nih a tuanbia ṭialmi kong siseh, kan Pu Richard Zatu nih a tuanbia ṭialmi cauk cauk ṭha taktak kan Khrihfabu cawk ding um i a caw cangmi nan um, cawk duh rimi pum dih zongah cawk khawh si lai kha kha caw cio tiah forh kan duh ko hna. Cun a caw cangmi kha a pe rih lomi nan um si ahcun peknak kha zil in pek khawh si. Ka hin nunphung le tlang le NZP lei kan upa pakhat Pu Siang Cung Uk sinah van dir ta law Dr. Pakha Pu Siang Cung sinah 317 435 2509 ah zil in kuat khawh si. A ba paoh kha maka kuat ding si lai ti kha ka van nawl hna. Cun cauk kha rak caw hrim u ti zong ka van forh ta duh hna. Hmaizarh hi August ni 20 kan Khrihfabu kan birthday a si. Kum 23 kan tling lai. Cucaah cun hmaizarh hi pel lo tein kan Khrihfabu tuchun ai pum lomi zong rak pum dih u. Birthday sunglawi tein kan hmang ṭi hna lai. Lai thuam te rak chuak u ti zong kha van in sawm hna ka duh. Sianginn lei kong he pehtlai in a kan chawnmi nan tam ngai caah hin biakinn ah thanh ṭha ko rua ka ti. Kum dang ah khan free and reduced lunch timi le textbook man kha sok i income a tlawmmi paoh kha pek a si. Nain tu kum cu income kha million na nga zong a hau ti lo, sok hau lo. Siangngakchia paoh cozah nih free breakfast se lunch se einak ding kha pek si cang. Cun textbook zong free si. An i hal hna ahcun ma kha pek lo ding si lai. Le kha kha sok hau ti lo ti kha van in than hna ka duh. Amah belte cu nan fale an kainak sianginn nih bawmhnak an hmuh khawhnak dingah application kha cu nan nan cun fit phitpiak hna u law sianginn ca santlai hong kan phitpiak u na ti hna si cun phitpiak te ko hna u ti kha nan nan phit ruangah hmuh lo hmuh lo um lo hmuh dih si ti te kha nan thianter ka duh. A dang 21st Century Scholarship timi Indiana nih kan hlawkpi ngaimi tangruk tangsih tangriat kai liomi scholarship zong kha cozah nih an thlen cang i ahohmanh sok hau ti lo. Nan income an rak zoh cang lai i tang kha po kha cu a hmu ding paoh kha cu college an kai tikah an hmu cang ko lai. Nanmah nih khan 21st Century Scholarship kha online hika in siangngakchia na bawmhmi phitpi hau ti bantuk kha a hau ti lo ti te kha van in thanh hna ka duh i kan fale sianginn kainak kong biatak tein thapek zuam hna ti kha van in forh hna kan duh. Tampi kan lawm. Kan zapi te dir hna usih. Bawi Khrih le Khrihfa caah in au cio tuah, nan siangpahrang min thangṭhat ceihno kha zaang tuah, Tuchun Baibal ca kan rel dingmi cu Lamkaltu a ngan pali a hme 33 in 22 tiang a si lai. A tlangpi Peter le Johan zungah an chuahpi hna. Kan rel dih tikah Bawipa thlacamnak he kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun rel ṭi hna u sih. Biaceihtu hna nih Peter le Johan cu an ralṭhat ning kha an hmu i fimthiamnak zeihmanh a ngei lomi mi sawsawh an si ko ti kha an hngalh tikah an khuaruah a har. Khi tikah annih cu Jesuh hawikom an rak si ti kha an hun hngalh. Peter le Johan nih an damtermi pa kha an sinah cun an dir kha an hmuh ko caah annih nih zeihmanh an chim kho lo. Cucaah biaceihnak hmun chuak u an ti hna i anmah lawngin an run i ceih. Zeitindah hi mi hna hi kan tuah hna lai? Jerusalem khuachung i a ummi vialte nih hi thil khuaruahhar hi hi mi hna nih hin an tuah ti cu an hngalh dihmi a si ko i kannih nih a si lo kan ti kho fawn ṭung lo. Sihmanhsehlaw hi thil hi mi zapi sinah a karh chin lengmang nakhnga hi mi hna nih Jesuh min in aho sin hmanh ah biachim ti hlah u tiah an thlauh hna lai, tiah an ti. Cucaah inn chungah khan an kawh ṭhan hna i thil umtuning zei bantuk a si hmanh ah Jesuh min in ahohmanh nan cawnpiak hrimhrim hna lai lo i aho sin hmanh ah bia zong nan chim hrimhrim lai lo, tiah an ti hna. Sihmanhsehlaw Peter le Johan nih khan an leh hna i, Pathian mithmuh ah nanmah biangeih cu maw a ṭha deuh, Pathian biangeih deuh a ṭha deuh ti cu nanmah nih nan ruah ko u. Zeiti si hmanh ah kannih nih cun kanmah hrimhrim nih kan hmuh komi le kan theih komi cu chim lo cun kan um kho bal lai lo, an ti hna. Ceihtu hna nih cun fak chinchin in an hro hna i an thlah hna. Mizapi nih thil a hung ummi kongah khan Pathian cu an thangṭhat lulhmalh caah dantat khawhnak lam kha an hmu kho lo. Hi damnak khuaruahhar an tuahpiakmi pa hi kum 40 leng mi a si. Vancung khua a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni kan van zoh dingmi hi Eusebius of Caesarea ti si i anih hi AD 260 hrawng ah khan Palestine ram ah a chuakmi si i a chuah kum taktak cu fiang an thei lo nain hi hi scholar pawl le church history pawl nih hi tluk hrawng hin a chuak lai tiah an zumhmi a si. Le anih hi zapi nih an theih ning ahcun Eusebius Pamphilus timi le cucun the father of church history tiah an theihmi pa si i anih hi cu church father tiah theihmi a si lo. Sihmanhsehlaw anih hi cu hi Khrihfabu tuanbia a rak ṭial hmasa biktu pa a si caah hin zapi nih cun the father of church history tiin an theihmi pa si i AD 339 silosile AD 340 hrawng ah hin a thi tiah scholar pawl nih a kan chimhmi si i fimthiam cawnnak hi Antioch le Caesarea khan fimthiamnak a cawngmi a si. A rianṭuannak a bik cun Khrihfabu tuanbia Paul te hna chan lio in Constantine chan lio tiang Khrihfabu tuanbia, Khrihfabu chungah zeidah a rak cang timi tuanbia kha a ṭialtu zong si i amah hi a ṭial hmasa biktu zong a si. A dang cauk tete zong hi a ṭial a ṭialmi an um i zapi nih an theih ning ahcun Khrihfabu tuanbia ahcun kan pa bik a si timi in an theih an theih bikmi a si. I amah hi Pamphilus kuttang ah fimthiamnak zong a cawngmi si i amah Pamphilus nih a dirhmi Bible sianginn zongah Bible ca a chimmi pakhat a si. Le Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin hremnak zong an tong, cawnpiaknak hmaan lo tete zong tampi a rak um lengmang. AD 303 hrawng ah hin emperor a simi Diocletius timi pa hi uktu a rak si i amah nih Khrihfami pawl an cawlcangh ning kha hei zoh lengmang ve tikah nanmah Khrihfami pawl hi nanmah le nanmah karlak ah i siknak i hmuh thiam lonak buaibainak a chuak lengmang tiah a rak hmuh. Le cu lio cun cawnpiaknak hmaan lo kha rak um tikah a cheu nih hitihin an zumh, a cheu nih hitin an zumh tikah anmah le anmah karlak ah khan takhan elnak kha rak um lengmang. Le zumtu pawl cu kha Rom cozah pi kha Pathian an hei pom ko i an hei zumh ko i anmah le anmah karlak zongah i entainak zeihmanh i siknak kha um lo tikah tluang tein um ko i Khrihfami cu an si lo. Zumtu le nanmah le nanmah hin nan i si lengmang tikah nanmah nih hin kan ram buaibainak nan chuahpi lai tiah Diocletius nih hin a rak hmuh tikah cucu order a chuah i Khrihfami pawl kha tlaih ding, hrem ding, Bible ca khangh ding, cucun biakinn pawl kha hrawh ding in order a rak chuah. I cu ahcun hi Eusebius a sayapa pakhat simi Pamphilus zong hi tlaih a rak tong ve. Thong an thlak. Cucaah amah Eusebius lila zong thong an thlak i thong an tla. I a sayapa Pamphilus tu cu an thah Marta nih an rak thah i a thi. Le hi Eusebius nih hin cu a sayapa Pamphilus cu a tlaihchan tuk tikah a min zong kha ai lak ve i cu a min kha ai lak i cucaah cun Eusebius Pamphilus tiah a min kha Pamphilus kha a min kha ai chap. Sinatein Diocles timi pa kha Constantine nih uknak kha a van chuh tikah cu Roman Empire pi kha Khrihfa ah Khrihfa ram ah a van canter. Khrihfa mi pawl kha zalong tein Pathian biaknak nawl kha a van pek hna i cu tikah cun amah Eusebius zong kha thonginn chungin a chuak ve i cu thawk cun Caesarea timi ah khin bishop Pathian rian a ṭuan. Le kum 20 le kum nga, kum 20 kum 20 le kum nga hrawng hi Khrihfami chungah hin Jesuh Khrih hi hodah si timi hi buaibainak um peng. Jesuh Khrih hi Pathian taktak maw si? Pathian nih a sermi maw si? God the Father kan timi Pa Pathian he hin an sining taktak hi ai khat maw maw ai dang maw timi kha elnak kha a um lengmang, cawnpiaknak kha a phunphun in kha a chuah lengmang tikah Khrihfami pawl kha an buai tuk i Constantine nih cun mah khakha Khrihfami pawl kha ti buaibainak ummi pawl kha hrem ding in si loin hi bantuk i ai buaibaimi pawl hi zeitindah hmunkhat te ah kan funton hna lai timi kha a lam kha a kawl i AD AD 225 ah khan 325 ah khan council a auh. Cu council auhnak bik a ruang cu hi Jesuh Khrih kong ah hin Arian timi pa le Athanasius timi pa cawnpiaknak pahnih kha rak um i Arian nih a cawnpiakmi cu Jesuh Khrih Pathian taktak Pathian a si taktak maw? Pa Pathian nih a neihmi Pathian sinak hi Jesuh Khrih hin a nei taktak maw? Timi kha question a tuah i a nei taktak lo. A fawinak kan chim ahcun Jesuh Khrih cu Pathian nih a serchommi a si. Le cucaah cun a timi cu there was a time when Jesus did not exist ti a chim. Jesuh Khrih hi a rak um lo caan ti a rak um. Zei ruangah ti si cun Pathian nih a serchommi si caah hin Pa Pathian bantuk sinak Pathian a nei lo, a nei kho lo tiah a rak cawnpiak. Cucu Athanasius nih a si lo. Jesuh Khrih cu Pa Pathian sinak hi tling tein a nei vemi si i Pa Pathian he ai khatmi a si i ku equal an si. Jesuh Khrih cu a zungzal in Pathian a si peng timi kha cawnpiaknak pahnih kha zumtu mi hna chungah a rak i kalh tikah mi tam u nih cun Arian cawnpiaknak kha an rak uar deuh. Zeirong a thisi cun Kaliu chan nih an philosophy, an worldview, an khuaruahning, an nunphung vialte he a rak i kaih pahmi si tikah zapi nih cun Arian cawnpiaknak hi an rak uar deuh. Arian cawnpiaknak kha an rak kal deuh. Le cu, cu pahnih karlak ah cun i entainak kha a chuah lengmang tikah hi nih hin kan ram empire pi hi rawhralnak a chuahter lai. Cucaah hi pahnih hi hmun kate ah kan tonter hna lai i bia kan ruah hna lai i hi pahnih karlak ah relramnak kan chuahter lai tiah Constantine nih cun Khrihfami pawl cu a bikin bishop pawl kha a rak auh hna. a rak auh hna i cucu Nicaea Council tiah kan kan ti i 300 le AD 325 ah tonnak an rak an rak tuah. Hi tonnak an rak tuah lio ah hin Constantine nih uknak a rak lak hlan ah a rak uktu pa Diocletius timi pa nih a rak hrem hna ruangah khan micheu cu zeisi an kut bul an kut bishop pawl kati an kut hna rak bul a bul bu in council kai mi an um micheu cu an mit hna kha an rak khawih hna i kam khat lei kha mit cawt bu in council kai mi hna an rak um a cheu cu a ke hna a bul mi te pawl pum tlamtling lo do in council an rak kai hremnak an rak ton ruangah khan mu le hi council ah hin Zalo nih cun Constantine nih cun convener kha a ṭuan i a orhlei kam te ah hin a ṭhuttermi cu Eusebius timi pa kha orhlei kam te ah khan a rak ṭhutter. Le Arian lei pawl nih an zumh ning Jesuh Khrih kong hi an zumh ning kha presentation an tuah ve. Le Arian pawl nih hin a zum a zumtu pawl nih hin an an ruahmi cu hi council ah hin kan tei hrimhrim hna lai i Hi Antinochus a zummi pawl hi an mualpho lai tiah an rak i ruahchan. Le khattelei zong nih Jesuh Khrih Pathian sinak kha presentation an tuah ve tikah a donghnak bik ahcun Arian cawnpiaknak hi le Arian cawnpiaknak le kha Arian lei i a ṭangmi minung pawl minung panga cawnpiaknak hi nan cawnpiaknak hi a hmaan lo tiah an rak ti hna i minung 318 hrawng nih hin cu council ahcun Atheist timi Jesuh Khrih cu Pathian he Pa Pathian he an i khat ko timi kha sign an rak ṭhu i Arian le a ṭuanṭi hawi minung panga pawl kha ram in an rak ṭhawl hna. Le Eusebius zong hi Arian cawnpiaknak hi a pom tuk lo natein tlawmpal cu Arian lei khan a ṭang i hi zumtu mi pawl nih hi Arian le a hawile cung i hi thil kan tuahmi kam khat le chim ahcun ram ram in kan ṭhawlmi hna hi zumtu dirhmun cun a fak tuk e tiah amah zong nih hin a rak tuarpi ve hna i historian pawl le scholar pawl nih a kan chimh ning ahcun Eusebius nih hin hi hna pali zalo hi ka hin ani cu Jesuh Khrih cu Pathian tling a si ko timi kha lamhat a ṭhu duh lo na tein Constantine he hawikom an si caah hin Constantine hmaikhap lo ruangah a min hin a rak thut ve tiah historian pawl nih cun a kan chimh. Le cucun ram ah ram cun rak ṭhawl an si. Le cu thawk cun Eusebius zong hi hi Caesarea ram ah bishop kum 25 chung a si khawh chung tein a thih hlan tiang Pathian rian zumh awk tlak tein a ṭuanmi a si i hi Nicaea Council ah Mirang holh ca rel thiammi nih khan cun Nicaea Creed ti an ti i makha va rel ti ulaw Jesuh Khrih Pathian a tlinnak le hitihin Jesuh Khrih cu kan pom ning si lai, kan hmuh ning si lai, kan biak ning si lai timi kha statement an chuahmi um cu confession an an chiahmi um i Mirang holh a rel thiammi nih khan cun va rel te ulaw mah kha fiang tein maka zawn ah hin statement an chuahmi kha hmuh khawhmi a si. Le tuni ah zeirong ah dah hi Eusebius pa hi van van chuahpi le van chim ka duh ti si si ahcun Tule ka chim bantuk khan Paul te chan lio in AD 60 hrawng in AD 340 kar i a cangmi Khrihfabu chung i a cangmi vialte kha amah nih felfai tein a ṭial a ṭial. Le atu tiang New Testament khi kong kan chim tikah background tete khi van chim chih si tikah khin kha New Testament thawngṭha New Testament kan chim lai kan ti si cun kha background kan lakmi vialte kha amah nih a rak ṭialmi lawng te kha rak si. Le kan kha New Testament kong he pehtlai in thawngṭha kan chim lai kan ti si cia khan cun amah nih a rel a rak ṭialmi vialte kha va kir hnawh awk ṭha lo. Amah nih a ṭialmi vialte kha rel hnawh awk a ṭha lo. Le felfai deuh in khi lio chan ah a thil a cangmi vialte kan hlathlai lai, kan kawl lai kan ti si sia khan cun UCBS timi pa sinah hin kir ṭhan awk a ṭha lo. Amah sin hin hi Khrihfabu tuanbia hi kan hmuh khawhmi si i amah hi hi Khrihfabu tuanbia a ṭial hmasa biktu pa a si caah hin the father of church history tiah a min an, an bunhmi pa si i tuni cu kha vial kha kan chim khawhmi si seh law Bawipa nih kan zapi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile kan caan kan hun peh rih lai i tu cu Pathian nih a kan pekmi fanu fapa le hna Pathian sin i apnak kan caan kan la ta rih lai. Nan min ka chim lai zaangfahnak tein hika hmun a rak chuak ding kan nawl hna. Noel Peng Lian Hmung nu le pa Pu Duh Ṭha Hmung le Pi Mary Mimi Zing Iang ka hin rak chuak ding kan sawm hna. Octavia Dawt Thawng nu le pa min Pu Mang Bawi Thawng le Pi Lady Sui Dawh Par. Cun David Van Lian Mang, Pu That Lian Mang le Pi Biak Rem Mang hi an fa. Thluachuah halpitu dingah pastor te kha ka hmun ah rak chuak ding kan sawm ve hna. Sile hawihlan bik ah Khrihfabu nih lunglawmhnak fale ro cazual kan tuahmi te um. Hihi pastor te nan van pek tawn hna lai. Nu le pa hna nih nan kut nan rak khir te lai nan min ka chim tikah David Van Lian Mang. Octavia Dawt Thawng. Noel Peng Lian Hmung. Sile nan dihlak kan dihlak in ka hmun ah kan fanu le kan fapa le hna lawmhpinak le cohlannak le Pathian sin thluachuah halpiaknak a si lai i pakhatnak bik ah kan i lawm tuk lunglawm tein kan in lawmhpi hna kan in cohlan hna timi langhternak kan beng ta hna si lo. Si Bible ca ka rel lai ka rel dih tikah keimah nih aw-thang thla ka cam lai nannih nih nan thinlung dihlak tein thla nan rak campiak ve ding kan sawm hna. Kan rel lengmang mi Salm 127 number 127 relnak caang thumnak ka rel lai. Fale hi Bawipa sin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Mipa nih a no lio ah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kutchung cantiang bantuk an si. Cu bantuk cantiang a thal bawm khat in aa ngeihmi cu milunglawm an si. Biaceihnak hmun ah an ral kha an ton hna tikah an sung bal lai lo. Cathiang kan rel Bawipa an thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak in thla cam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmaisa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Tu chun caan zongah tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu ka Pa nangmah na si caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Na bia fiang tein kan hmuh Bawipa minung a kan sertu hi nangmah na si. Nupa chungin Bawipa a kan semtertu zong Bawipa nangmah ṭhiamṭhiam na si. Kan biakmi kan Pathian hi ni caan ah Bawipa kan fale pathum David Van Lian Mang siseh, Octavia Dawt Thawng siseh, Noel Peng Lian Hmung siseh, hi na fale pathum zong hi nangmah nih na semtermi hna si i vawlei ah Bawipa chuahtertu hna zong hi Bawipa nangmah na si. Na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Tuchun caan zong na tlang thiang ah nu le pa hna nih an rak chuahpi i mipi vialte le ka hmun a rianṭuantu pastor te zong nih lunglawm thanuam tein kan cohlan hna thluachuah kan halpiak ve hna. Kan Pathian hi kan fale pathum hi Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Taksa in Bawipa damnak hmu ko hna seh. Taksa in Bawipa a herh ning a ṭhangmi nikhat hnu nikhat in thlakhat hnu thlakhat in taksa hrimhrim zong a ṭhang ciahmah mi ṭhanṭha tein a ṭhang ciahmah mi fanu fapa le si ko hna seh tiah an caah thla kan campiak hna. Kan biakmi kan Pathian ngakchia bawte an si. An tuar khawh lo dingmi zawtfahnak tlangrai phun zakip le lungretheihnak mualphonak vialte chung zongin maw Bawipa nangmah nih khamh ko hna tiah an caah thla kan cam. An ih tik zongah ṭha te aa hngilh khomi fale tete siseh hna sehlaw an ei an din tik zongah hnu kan dawp tik zongah mama an ei tik zongah kan Pathian an eimi vialte zong an nih ca an dam an ṭhawnnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak rih ko sawh. Kan Pathian lumrilhnak Bawipa i khawndennak accident phun zakip harnak phun zakip cung zongin nangmah nih veng ko hna tiah Bawipa an cah thla kan campiak hna. Taksa in ṭhan ciahmah bantukin hmuh khawh lomi ah a ṭhang ciahmah mi na fale si ko hna seh. Holh thiam dingmi caan a cut tik zongah holh an thiam i kal caan a cut tik zongah an kal kho i lawn caan cut tik zongah an lawn i cuti te cun a cawl a cang khomi a ṭhang ciahmah mi an si khawh nakhnga an thluak ram Bawipa a ṭhami thluak lei zongah nikhat hnu nikhat nih a ṭhang ciahmah mi lungthin lei zongah nikhat nikhat a ṭhang ciahmah mi na fale tete si ko hna seh tiah an cah thla kan campiak hna. Kan biakmi kan Pathian thlarau ram zongah an ngakchia tein Bawipa nu le pa nih an chim an cawnpiaknak hna le an ṭhit an hruainak kar an hlannak te hin a ṭhang ciahmah mi si hna seh law Jesuh Khrih cu hmuh khawhmi pumsa a ṭhang bantukin thlarau zongah a ṭhang ciahmah i Pathian hmai le minung hmai ah khan mithmai ṭha hmu tiah Cathiang kan hmuh bantuk tein hi kan fale tete hi an no lio te hrim in nangmah a Bawipa a ṭhangmi na dawtnak a hngalmi fale tete an si khawh nakhnga an no lio te bawh te an si lio hin Thiang Thlarau in nangmah nih umpi hna le veng hna le lamhruai ko hna tiah ka pa Bawipa an cah thla kan campiak hna. Hi kan fanu le kan fapa le hi nangmah sunpar le ngannak langhtertu fanu le fapa nang nih ser te hna law cu bantukin vawleicung ram pumpi ca tiang ah le kan miphun ca tiang ah khin bochanmi fanu fapa hrim an can khawh ve nakhnga nihin ni thengmang te zong an Bawipa nangmah kut chungah Bawipa kan in ap ṭhan a si. Kan biakmi kan Pathian zohkhenhtu Bawipa hika hmun ah nu le pa lila zong nangmah nih taksa thinlung thlarau damnak ṭhawnnak pe hna. A herh ning in fanu le fapa le hna nangmah timhpiakmi hmun ah a phan khomi an si khawh nakhnga an zoh an khenhnak cungah nangmah nih umpi hna le thlawchuah hna le veng hna law an hngalh khawh lomi an theih khawh lomi a theihtertu le a hngalhtertu Bawipa nang si ko sawh. Cathiang kan hmuhmi cu hi ngakchia tete hi ka sinin a pialtertu hna caah cun tiah Bawipa an hngawng a facang rialnak thlaih i cuticun mui lakah hlonh hmanh kha an caah ṭha deuh tiah na kan cawnpiak i fale tete hi na kan pekmi fanu le fapa le hi nangmah sinin a pialtertu nu le pa kan si nakhnga lo ka pa nangmah nih kan bawm lila ko sawh, kan zaangfah ko sawh. A pial ciami fanu le fapa hmanh nangmah sin a phaktertu le hi fale tete nangmah sin i phanhtertu nu le pa kan si nakhnga, Khrihfabu kan si nakhnga, cawnpiaktu siasiam ah chung cingla rualchan kan si khawh nakhnga kannih vialte zong kan bawm hram ko sawh tiah Bawipa thla kan cam a si. Kan i lawm tuk. Hi kan fanu le kan fapa le nunnak, nu le pa hna le aa pehtlaimi vialte hna nunnak na kut thiang sawh chan ṭhan buin Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Hlasatu ding kha a cungah rak kai piak chial law. Thla kan cam hna la. Bawipa nangmah zong nih ni caan muihnak chungin tuni ni ceu dawh ṭha zong damlawm tein na hmuhter caan kan i lawm tuk. Zarhkhat chung kan tlon kan lennak zongah Bawipa nangmah zong nih na kan umpi i siangkaimi nih an kainak siseh rianṭuanmi nih kan ṭuannak ah ka Pa nangmah zong nih na kan umpinak cahan kan i lawm tuk. Culawng si loin ka Pa nangmah zong nih atu zong nangmah nih thluachuahnak kan pekmi chungin ka Pa thawhlawm ca siseh harsa ca siseh mission ca zongah ka Pa nangmah sin zongah kan in pek ṭhan cang. Ka Pa mah kan in pekmi zong hi nangmah nih a ṭha bik ding in khuavang kan khan piak rih law ka Pa nangmah na sunparnak ca zongah si hram rih ko seh tiin kan nawl. Hi hnu zongah ka Pa nangmah zong nih thluachuahnak kan pekmi zong hi ka Pa a pek le nang thluachuahnak kan pekmi zong hi ka Pa a hmuh le lawng si loin a pe kho ṭhan pengmi nangmah sinah an pe ṭhan kho pengmi kan si khawhnak ding ca zongah hin ka Pa nangmah zong nih rak kan pi hram rih ko tiin kan nawl. Ka Pa kan caan a tang rihmi nangmah kut chungah kan chanh Jesuh Khrih min thla kan cam. Amen. Kan khualtlawnnak vawlei hi ngaihchiatnak hmun men a si. Lawm nih phan tawn hmanhsehlaw ṭahnak nih a phan cheu tawn. Ngaihchiatnak le lungdonghnak nih a ka kulh lio caan ah aho nunnak dah hnangam kho lai? Minung cung i thil phan hi minung khuakhannak si lo. Jacob Pathian lawng hi khuan kan phan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawngin amah cu kan pa si. A dong kho lomi a dawtnak cu sunparnak kan pek. Na hmaika khuk bilin thangṭhatnak kan pek. Kan fimthiamnak vialte ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak kawl loin nang rakin thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifak nih hin khawika lam he na zul hnga? Nang Pathian nung cu na si, zeizong cu i nawl ngeitu na sin lo ahcun hna a ngam lo. Sunparnak kan pek, na hmaika khuk bilin thangṭhatnak kan pek. Kan fimthiamnak vialte ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Maw hawi dawtnak ruat bal maw, minung kan rak sem chan hi a kan sertu thangṭhat in a sunparnak phuang awkah amah ca i pe in a sinah i pumpek in a rianṭuan lungṭuan ding kan si ee. Sunparnak kan pek, na hmaika khuk bilin thangṭhatnak kan pek. Kan fimthiamnak vialte ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawm lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Ka lawm Bawipa nih sunparnak co ko seh. cun muinak in ceunak ah Maw Bawipa harsat caan bawmchantu Thiang Thlarau zungzal a ka umpitu a dawtnak kan nun lamthluan i meifar ceu Chimpi vansan caan i kan bawmtu. Ka Bawipa tluk in thinlung tong kho tu lo. Zohhmanh law tlang sang cungah an tlai. Ka himnak, ka nunnak le ka ṭhawnnak Pathian. Hallelujah, ka zeizong vialte thangṭhat. Chiti cun halo zumtu kan nungcang Pathian hmaiah. Zaangfahnak Kalvari ah lamhruainak na sermi ka dawi lo Thluan a huhphentu cross na si. Thisen le chung sualnak Maw Bawipa Jesuh Khrih sin bawmchan ka vun Zungzal sual ka dawtnak kan nun lamthluan i mei caan hna Kan i lawm. Thla kan cam hlan ah kaan hnih te theihternak van tuah ta usih law pakhatnak ah nizan ah ṭhitumnak a kan tuahpiaktu Siangsiang te nupa kan in lawmhpi hna. Nihin nan i pum kho dek maw Siangsiang te nupa kha? Pum kho rua lo. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Cun hika hin Yale University in a rak kan pumhpimi David Stanley le a far nu kha Bawipa min kan in don hna. Nan um ahcun nan umnak te mun dir ta hnik law. Si, kali ah hin hi kan lawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Sile thla kan cam hna lai. Ka. Hallelujah kan Pathian hmasa bik ah na min cu thangṭhat in um ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak ruangah nihin zong hi kan phanh bal lomi ni le khua na kan phanhter i kannih Khrihfabu hna le hawikom hna zong hika hi tlangthiang hmangin na thangṭhatnak kan hman khawh caah kan i lawm hringhran ko. Na hmaika kan kun tikah hin kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Fapa Jesuh thisen in na kan ngaihthiamnak a thar in na kan tehter, na kan hmuhter ca zongah kan i lawm. Thlacam bawmtu Thiang Thlarau kan sawm i Pa lungthin a hngaltu le kan chim hlan zong in kan chim dingmi a hngal dihtu, kan herhnak vialte a hngal dihtu Thiang Thlarau kan in sawm ko. Nihin hi kan mino hna hmangin na hmaika kan kun caan a si. CBC USA mino vialte ca zongah thla kan cam i kan Pathian nangmah velngeih zaangfahnak in mino hna nih nangmah hmai an in kawl duh i nangmah hmai ah an kun duh i khuaruahhar in nangmah min sunparnak an langhtermi kan hmuh tikah kan i lawm hringhran. Thluachuah let sawm za pe rih ko hna. CBC mino hna cung zongah kan i lawm. Aw kan Pathian, nangmah na velngeih na zaangfah dawtnak in maw kan Pathian, anmah le an group tete cio, an team tete cio tiang zong in thluachuah na pek hna i kan Pathian, kum khat chung an cawlcanghnak zongah nang nih na telpi hna ti kan hmuh. Kan hnu zarh zongah maw kan Pathian, khualeng ah thawngṭha chimnak gospel kalnak zong an nei. Nihin zongah na biakinn thiang ah aw pumhnak hruainak dirhmun in a phunphun in aw le za in siseh, bia in siseh, thazaang kan pekmi cungah kan i lawm. Kan mino hna hi maw kan Pathian, nihin zongah kan hruaitu an si, kan bochanmi hna an si. Thaizing a ra lai dingmi zongah kan hruaitu le kan bochanmi hna an si. Nangmah nih hmangchin hna, umpi hna, lamhruai hna, thluachuah le sawmza he dirkamh hna law, na pennak caah lungtike pakhat bantuk tlakrawh tlang khat bantukin felfai tein hmang chin lengmang ko hna tiah thla kan cam i Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Hi Khrihfabu cungah kan i lawm. Hi member pakhat cio cungah kan i lawm. Nihin ah thangṭhatnak an ngeihmi cungah hin kan i lawm. Chaw le van siseh, nunnak in siseh, caan peknak siseh, a lamkip in nangmah min sunparnak ah an langhtermi vialte hi kan i lawm. Cu pinah a muru bik a simi Jesuh Khrih cu khamtu le Bawipa a cohlangmi member pakhat cio le hawikom cio le zumtu nangmah an zultu ṭha taktak kan si khawh nakhnga nikhat hnu nikhat in caan kan neih chung vialte hi Siang Thiang Thlarau in kan siamremh law, Thiang Thlarau in maw kan Pathian, kan chunglei in hong kan hnur law, hong kan thuang law, cuticun nangmah zultu ṭha ah kan i chuah khawh dih nakhnga, cunglei nangmah he kan i ton hlan lo hika hmun i caan na kan pekmi chungah nangmah hnu zul ṭha kan si nakhnga le nangmah nih tuah hna seh, nung hna seh tiah na kan duhmi ningin a nung a ṭuanmi kan si khawh nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan hna a si. Kan lakah ngaihchiatnak tongmi tampi an um. Nihin zongah hin an mitthli hnawhpiaktu nang hong si ko. Thong ah a tlami hna zong tampi an um. Thong an tlaknak zongah nangmah nih tel hna law leng ko hna. Nangmah na velngeihnak thuk khun le kau khun an hngalhnak zongah cang hram sehlaw, a rauh hlan ah pumsa zong in damnak le hnangamnak an neih i thlarau zongah hnangamnak lungdaihnak maw kan Pathian, khuaruahhar in nangmah Pathian Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa an si na si kha fiang tein a hngaltu an si chin lengmang nak thla kan cam. Nihin i pangpar kan hlutu hi maw kan Pathian, kan mino kan rak i bochanmi Ronald Hnin kum hnih mual kan liamtaknak philhlonak ca a nu le pa nih an kan hlutmi a si. Ronald Hnin hi kan rak i bochanmi kan choir zong a rak kan hruaitu a si. A ti khawh tawk in nangmah hmaika a rak nungmi pa a si. Nihin cu a kan liamtak cang sihmanhsehlaw a nu le pa hika i hruai ciami hna mino hna hika i hawikom hna vialte nih kan philh kho lo. A nu le pa nunnak zongah khuaruahhar in hnemhnak pe hna law lam hruai rih ko hna tiah thla kan cam. Kan Pathian nihin ah hin CBC USA ca zongah thla kan cam. CBC USA a kan hruaitu vialte hna le maw kan Pathian miphun le ram ca a dirmi hna dihlak ca thla kan cam. Kan ram ca zongah thla kan cam. Kan ram ah buainak a um, thisen luannak a um, harsatnak a um, awlokchon vansannak a um lio a si. A muimi nih a kan den lio a si. Kan Pathian ralhrang hna nih kan inn kan lo kan nunnak an hrawh i kan thisen a luan lio a si. Hi lio zong ah hin kan Pathian hi ṭhatlonak ralhrang hna a dotu vialte ca zongah thla kan campiak hna i nangmah nih thazaang thar pe hna law khuaruahhar in dirkamh rih ko hna ti zongah thla kan cam. Amah ralhrang ca hrimhrim zong ah thla kan cam. Hi zong hi kan Pathian nangmah lawnglawng nih an nunnak a thleng khotu na si caah nangmah kut thiang ṭhiamṭhiam ah kan ap ṭhan hna. Cuticun a rauh hlan ah kan ram nih uknak ṭha kan hmuh i maw kan Pathian uktu ṭha zong kan hmuh nakhnga na kut thiang ah kan ap ṭhan a si. Ngaihchiami phorritmi ralzaam dirhmun a dirmi hna maw kan Pathian kan ram chung lawng si loin ramleng ah a bik in Mizoram lei ah a zaammi hna vialte an ca zongah thla kan campiak hna i innka rak kan onhtu le a rak kan zohkhenhtu Mizoram kan u kan nau hna le kan innpa chakthlang kan ram hna vialte ca zongah lunglawmhnak kan chim i upatnak zong kan pek hna. Nangmah nih thluachuah pe rih ko hna tiah thla kan cam. Nihin kan caan hmannak na kut thiang ah kan ap. Na salpa nih thawngṭha a kan chimh ding zong nangmah lila nih Thiang Thlarau in chimpi ko law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Sunpar le ngannak vialte nangmah nih co ṭhan ko. Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hmasa ah Bawipa a min thangṭhat sak u seh. Tuni rami Khrihfabu member dihlak le live i a kan cuantu Bawipa kan thangṭhatpitu nan dihlak Bawipa Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Tuzing ah hin aa lawmhnak chim cawk lo ka ngei. Zeicahtiah cun Khrihfabu muisam kan hmuh hna tikah lawm lo in kum kho lo. Pathian nih Chinmi lakah amah a dawtu ai thimmi CEBC Khrihfabu member nan muisam hmuh tikah thazaang tampi kan la. Kan mino hna cawlcangh ning kan zoh tikah lung a hmui tuk. Tuzing acting song kan piahpiakmi zong ka voikhat hmuhnak an si i a sunglawi hringhran. An thiam, an i biatak i lawmh a um tuk. Hla an kan remhpiak tikah zeitluk dah lung a hmui i zeitluk dah caan an pekmi cungah lawmh a um ti hi hmurka nih a chim khawh lo tiang hin a si. Cun Khrihfabu member zong khualak ah dawr ah lamton ah kan i ton caan hna zong a um ko lai. Thlumh-alh nan i tlak ning tluk in kan thlumh-alh khawh lo hna caan tampi um i sunhlawih nan i tlak ning tluk in kan sunhlawih khawh hna caan kan in sunhlawih khawh lo hna caan tampi a um. Asinain hong kan philhpiak hlah u law ti kan duhmi cu zarhpini ah Bawipa thangṭhatnak ah kan i ton dingmi hi kan ngeih tukmi kan i hngakhlang taktakmi a si. Cu tikah nanmah kan in hmuh hna tikah lawmhnak in kan khah lawng zong si loin nan caah thla kan cam peng ko ti tu kha kan philhpiak ve hlah u law Bawipa nih nan ṭuan kawlnak, nan cawlcanghnak, nan ṭhuttonak hmun cio ah nan herh ning cio in thluachuah tu in pe cio ko hna seh. Bawipa kan thangṭhat khunnak cu hi bantuk in a sunglawimi Khrihfabu Bawipa nih kan pekmi kan hmuh tikah le member ṭhaṭha Bawipa a dawtu nan muisam hna kan hmuh hna tikah hin Bawipa thangṭhat lo hin kan um kho lo. Bawipa kan thangṭhat tuk hringhran. I tuzing caan zongah kan pastor te nih caan an ka pek ṭhan i kai lawm tuk hringhran. CBCUSA Youth Sunday hna a si anmah nih caan van hmang hna seh ti zong kan duh ngai ko nain caan an van ka pek tikah lawm lo kum kho lo. I tuchun caan zong ah hin keimah le kap zong in Bawipa bochan in timhtuahnak ka si khawh chung ka ngei ve. Ṭhahnem ve seh ti saduhthahnak tampi he ka si khawh chung kai tim tuah i caan zong minute 45 tluk ka ngei. I sinain Bawipa nih a herh ting siseh law i khatlei kap ah cun member hna nan tha a ba ti, ti kan theih. Monday to Friday lawng si loin Monday to Saturday tiang hna rianṭuan men an si. Sunday zing tiang zong rianṭuan mi tampi nan um. I hmuchim loin Bawipa thangṭhatnak i tel a duh ruang a rami tampi nan um i duh ning tluk in caan van hman i thawngṭha sau deuh van chim ding zong ah hin nanmah le kap van ruah ah hin cun tlawmpal te i ralrin awk hi kan ngei. Asinain Bawipa nan dawtnak nan langhternak ah rak in hne hram u law Bawipa nih caan a kan khiahpiakmi tiang fel tein thawngṭha ngeih khawh le ṭhutto khawh kha rak i zuam hna usih zong kha Bawi Khrih min in kan sawm duh fawn hna. Tuzing i chungkhar kan caah kan i hrawm dingmi kai thim duhmi a bia cu hika kan langhter cangmi Joshua a ngan panga in kan rel hna lai a hme 13 14. Joshua a ngan panga a hme 13 14 cathiang rel hna usih. Joshua cu Jericho khua pawngah a um tikah a mit a hon hlir i a hon zoh i zohhmanh a hmuhmi pa pakhat vainam zuhchiah in a dir. Joshua cu a sinah a va kal i amah cu kanmah ca maw na si? Kan ral hna ca dah na si tiah a ti. Cun anih nih si hlah, sihmanhsehlaw Bawipa ralkapbu hruaitu in ka ra tiah a ti. Cun Joshua cu vawlei, lei, vawlei ah a bok i a biak i, ka Bawipa nih a salpa a fialmi cu zeidah a si tiah a ti. Cun Bawipa ralkapbu hruaitu nih cun Joshua sinah cun, na keden kha i phoih hna, zeicahtiah na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Cun cu bangin Joshua nih a tuah. Cun cu bangin Joshua nih a tuah. Samuel cauk pahnihnak kan rel ṭhan rih hna lai. Samuel cauk pahnihnak a ngan 17 a hme 45 kan rel hna lai. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa min in kan chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa Israel ralkapbu hna i an Pathian na zawmhtaihmi min khan kan chuahhnawh. Nihin ni ah hin Bawipa nih nangmah cu keimah kut chungah a ka pek lai i kan thah lai i na lu kan tan lai. Cun Filistin ralkapbu chung i a thimi ruak cu nihin ah hin van i a zuangmi va hna le vawlei i a ummi sahrang hna sinah pek a si lai. Zeicahtiah vawlei cung dihlak nih Israel mi lakah Pathian a um ti kha an hngalh nakhnga le hi aa pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga caah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah an pek hna lai tiah a ti. Hi raltuknak hi Bawipa ta a si i nannih cu kanmah kut chungah an pek hna lai tiah a ti. Cathiang thluachuah kan pek piaktu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan Pathian, a liannganmi na vel ruang kan i lawm, na Khrihfabu na kan dawt caah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah Thlarau Thianghlim kan sawm ṭhan, kan herhmi Thlarau hnukthlum kan hrawmh ṭhan rih law, na Fapa hmurka hmang kan herhmi na biatak kan phuanpiak hram law, kan dihlak caah na sunparnak langhtertu ding caah thluachuah kan pe piak ko sawh tiah hi bia vialte tlamtling khawhnak lai in khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Tuchun i kan i hrawm dingmi cu ralkapbu bawipa kan ngei. Ralkapbu bawipa kan ngei ti si. A cungtlang nan van zoh bakin nan thinlung ah a van lang colh ding ah ka ruahmi cu ralkapbu bawipa van ti bak cun ral a tumi ralkap caah ti hi a sullam nan i fiang colh lai dah ti ka ruah. Ralkapbu bawipa kan ngei ti kai thim duhnak ruang cu ralkapbu bawipa cu zeidah a tuah, mi zeidah a si ti kan hngalh khawh ding caah a si. Ralkapbu bawipa timi hi Latin holh in a rami si i hostis tiin an kawh. Hostis tiin an kawh i cu a sullam cu Mirang holh in version pathum pali an leh ning kha a tlangpi in hupphengtu timi le kan ralhruang ti hin an leh. Cucaah Bawipa nih zeitik hmanh ah a min ai chal tikah ralkapbu bawipa ti hin ai chal i Bible ca chungah ralkapbu bawipa ti a min ai chalnak hi voi zahnih le voi sawmriat le voi li a lang. Cucaah cun Bawipa nih a min ai chalnak hi thil dang a um lem lo. Keimah cu ralkapbu bawipa ka si ti hi a min ai chalnak bik a si. Cu ralkapbu bawipa a sinak a min ai chalnak a ruang cu nanmah Israel mi hna an huphengtu hna ka nawl nan ngaih ahcun nanmah cah teinak an pekpiaktu hna hi keimah ka si ti kha zeitik hmanh ah a chim pengmi si. Nawl a pek hna nan zulh ahcun teinak kan pek hna lai keimah cu ralkapbu bawipa ka si. Zeicahdah ralkapbu bawipa tiah a min ai chal ti ahcun Israel mi vialte pa paohpaoh cu ralkapbu ah chiah an si caah a si. Cu ralkapbu bawipa a sinak cu khoika dah a rat? Vawlei na ra maw? Si hlah. Vancung hrimhrim in vancung mi hna ralkapbu bawipa tiah a min ai chal hmasa. Cu hnu ah cun Israel mi kha vancung mi hna changtu a pahnihnak ah Israel mi hna sinah ralkapbu bawipa tiah khan ai chal ṭhanmi si. Bawipa nih ralkapbu bawipa tiah min ai chal tikah nangmah le keimah ca zong atu chun ai chal ve ti philh hlah usih. Nangmah le keimah ca zong ai chal ve. Cu ai chalnak cu kan theihthiam khawh tu biapi. Pathian nih Moses a rak kawh lio ah hin zeitindah a kawh ti ahcun burbuk in mei alh in a kawh. Moses nih zeidah a si hnga tiah a va zoh tikah Pathian a si lai ti ruahchan in a zohmi si lo i zeidah a si hnga tiah lungawṭawm in a va zoh tikah burbuk chungin Pathian nih bia ruah. Cu tikah a chimhmi cu na umnak hmun thiang kha na umnak hmun kha hmun thiang a si. Na keden i phoih tiah khan a fial. Moses sinah na umnak hmun kha hmun thiang a si, na keden i phoih tiah Pathian nih a fial. Pathian nih a fale biapi hlapi i rianṭuan piak a kan duh tikah, chanchuah a kan duh tikah, teinak pek a kan duh tikah fialmi a kan nei tawn. Cucaah Moses sinah a fialmi kha na keden i phoih tiah ti si. Cuka burbuk umnak theng cu ma hmun thiang si hnga? A si lai lo. A A chim duhmi cu Pathian a sinah ai langhnak hmunhma si caah a si. Bawipa min thangṭhat sek u seh. Kan dihlak Bawipa sin thla kan cam tikah Bawipa he pawlkomhnak kan ngeih tikah cu Bawipa he kan i pawlkomhnak hmunhma cu Bawipa nih hmun thiang kan ruahpiak tawn. Joshua sinah Bawipa a voihnihnak a lang ṭhan. Joshua sinah Bawipa ai langh tikah hin zeidah tuah? Ai langh tikah Joshua nih mipa in fiang tein a hmuh. Moses sinah cun burbuk in a hmuh. Moses nih Bawipa a si ti a theih hnu tiang zongah burbuk in a hmuh. Meikang in a hmuh. Pathian aw theih i a zoh ngam lo. Joshua sinah cun an pawngte um i minung in a hmuh i Joshua nih a va zoh tikah nangmah cu kanmah lei ṭang ding man na si asiloah kan ral hna lei dah na si lai tiah a va hal. Zeicahtiah minung in a hmuh caah a si. Cu tikah Joshua nih a van zoh fian tikah a hmuh fianmi cu hi a si. Cu pa cu a hmuhmi pa cu a vainam zuh cia in a rak dir ko kha a hmuh fiang tein hmuh. Joshua a lau tuk caah kanmah tu ding maw na rat asiloah kanmah bawm ding dah na rat tiah va halnak a si. Zeitindah Bawipa vancungmi nih a leh ṭhan ti ahcun na keden khei phawi na umnak hmun hi hmun thiang a si tiah a ti ṭhan. Hallelujah. Bawipa nih voihnih khengte a salpa Moses sinah voikhat, Joshua sinah voikhat na umnak hmun thiang khan na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Na keden i phoih tiah a fial hna. Zeitluk dah Bawipa nih rian ngan ṭuanpiak a duh hna tikah an sin ai langh tikah a thiangmi Pathian a sinak kha hngalhter a duh hna ti hi ruah awk ṭhalo a si. Joshua nih a keden ai phoi, a hmaika a kun i Bawipa na salpa fial na ka duh zeidah a si rak ka chim a ti. Na salpa fial na ka duhmi zeidah a si rak ka chim a ti. Zeicahdah Joshua sinah Bawipa vancungmi ai lang kan ti si ahcun Joshua le Joshua le lamkaltu hna nih thlahmi sungṭho hna nih an ṭih tukmi Jericho khua a fek tukmi kha kan tei bal lo tiah an rak timi kha Pathian nih an ṭih a theih. An caah a ngan a hngalh, a feh, a feh tuk a hngalh. Cucaah anmah lawng an tei kho lai lo ti a hngalh caah vainam zucia he Joshua sinah kalpi ding in a rak i timhmi tu rak si. Moses nih a rak thlah lio hna khan, sungthoh a rak thlah lio hna khan Jerusalem kulhnak a ṭhawn ning, a fel ning, a ṭhat ning an hmuh tikah an ṭih tuk. A chungmi minung an ngan tikah an hmuh tikah an ngan tuk kan hmuh tikah an ṭih tuk. Cucaah cun Pathian nih an ṭih a hngalh hna i an ca an ngan tuk a hngalh hna caah amah kuṭan in telpi a timhnak hna si. Amah pumpak hrimhrim in vainam zuh cian Joshua le ralkap sinah kal ai tim ve. Cu Jericho kulhnak cu va chimhpi ai tim hna. Cucaah Bawipa nih an sinah kal khawh nakhnga thianhlimnak he Joshua sinah nawl a pek hmasat i na kedin i phoi a tinak kha si. Kannih zong Bawipa nih tuchun i ral kan tuknak ah mithmuh ral kan tuknak ah mithmuh lo ral kan tuknak ah hin thianhlimnak kan hal. Zeidak phoihter kan duhmi thil um ve hi na keden maw si lai maw na thinlung sualnak maw si lai maw thil pakhat khat na ruahmi ṭhat lonak maw si lai maw Bawipa na kan fial cu um ve ko lai. Keimah ka zumh ning ahcun tu chun ah ralkap bu bawipa kan sinah a kal ve dingmi kal ai tim i vainam ai zuh cia i kan sinah kal ai tim ve mi nih hin thianhlimnak a kan fialmi thil hi thil phundang pi zong si kho men ko tiah ka hmuh. Cucu zeidah a si hnga ti hi ka ruat ngaingai keimah ka hmuh ning ahcun number pakhatnak ah chawva kan duh tuknak le hlebruknak kan duh tuknak le dinfel lonak zong hi chia ta hna seh ti kan duh zong si kho men. A pahnihnak ah miphun hmete si ko mi lung ai rual lo tukmi ai hua tukmi ai do tukmi kan sinak zong hi hlaw hna seh zong an duh kho men. A pathumnak ah kan ṭhawl khawh lomi kan hlawt khawh lomi kan ralkap hna nih si hna seh kanmah nih si usih kan hlawt khawh lomi zu le sa zukhmawm a si ve kho men. Cu vialte cu Bawipa a kalṭi dingah Bawipa ca an thurhnawmh caah hin na ke i phoi thianhlimnak he keimah nih kan kalpi hna lai a kan ti hi a si kho men ti hi an ka zumh. Cucaah zeitindah Bawipa nih Moses a kawh tikah Joshua a kawh tikah zeitindah ral a tukpi hna kan zoh rih hna lai. Moses a kalpi tikah khan an kal lai te ah zeiindah Moses sinah ai lang? Moses kha Bawipa nih a kalpinak langhternak caah ṭhiangṭhunh a pek. Ṭhiangṭhunh a sullam hi Pathian ṭhawnnak hmual tinak si. Ṭhiangṭhunh a sullam cu Pathian ṭhawnnak. Moses nih a ngan tukmi Faro siangpahrang a va ton tikah Pathian ṭhawnnak tel lo in a taklawng kal awk a ṭha lo. Zeicahtiah Faro sin a rak zaam cangmi si. Pathian ṭhawnnak hi a kal lawngah a hlawhtling kho ding a si. Cucaah cun ṭhiangṭhunh ai putmi kha zeidah a si ti a hngalh lo ahcun Bawipa ṭhawnnak ai langhnak ding a sullam kha a um lo tluk a si. Cucaah Bawipa nih ka ṭhawnnak kai langhnak a sinak fiang tein hngal seh ti duh caah na ṭhiangṭhunh kha vawlei van chia ta a ti. Vawlei a van chiah i rul ai cang, a mei van tlai ṭhan, a teih ṭhan i ṭhiangṭhunh ai cang. Mah kha ka ṭhawnnak he khan na va kal lai tiah Bawipa nih a cahmi si. Cu Bawipa ṭhawnnak he Faro sinah a kal. Bawipa sunparnak a lang i Faro nih Egypt ram in a thlahnak hna si. Joshua sinah Bawipa ṭhawnnak ai langh ve. Zeitindah ai lang? Moses sinah ṭhiangṭhunh in ai langh lio ah Joshua sinah cun zeitindah ai langh ti cun vainam zuh ci hei lang. Hallelujah. Vainam zuh ci hei lang. Cu vainam sullam cu ral teipiaktu ding Bawipa a sinak langhtertu si. Vainam a sullam cu ral teinak tinak si. Ral dohnak, ral tuknak, ral teinak si. Cucaah an ṭih tukmi Jericho khua kulhnak lei ah Bawipa nih amah kuṭa in kalpinak hna si. Vainam put in kalpi hna. Moses sinah Bawipa nih a bia a cahmi cu hi si. Na ṭhiangṭhunh na va hman lai. Joshua sinah a hman a cahmi cu nawl kan pek bang na tuah lai ti si. Kanmah zong Bawipa nih raltuknak kan chuah tikah mithmuh ral kan tuk tikah mithmuh lo ral kan tuk tikah Bawipa nih i kin ding a kan fialmi thil um ve. Cu i kin ding a kan fialmi thil cu kan i ruah chihmi thil zong si kho, kan ruah bal lomi thil zong si kho, kan theih ciam zong si kho, kan theih bal lo zong si kho. Asinain Bawipa nih raltuknak hmunhma ah kenter kan duhmi hi thil dangpi a si la lo. Zeidah a si hnga ti ahcun a min thianghlim ṭhawnnak i ken ding Bawipa nih a kan fial. Hallelujah. A min ṭhawnnak kan i ken tikah le a nawl ngeihnak kha kan i lak tikah cun a nawl kan ngeih tikah cun cu ahcun Bawipa nih teinak kha pek a kan duh. Tu chun ah zeicahdah ral kan tei khawh lo? Bawipa min hman zia kan thiam lo. A min kan i ken kho lo. A nawl kan ngaih khawh lo caah a si. Cucaah Bawipa nih ral kan tuk tikah thil dang i ken loin kan bek chungah zuplang hna ken loin thil dang dang ken loin a min i ken ha kan duhmi kan si. American Vietnam ral an tuknak tuanbia khi ka zoh tawn. American ralkap pakhat pa te nih ai kenmi ka thinlung ah a caam pengmi cu hi si. Ral an tuk i an baat tuk lio ah a bek te a van i chuah le a bek te ah catlap bi te a rak setmi te kha a zit van khoih i van lak i a van kau i cuka ah ai ṭialmi cu Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si ti kha ai ṭial. Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si ti te kha ai ṭial le cute cu a rel ta i a chiah ṭhan. Pathian min ai kenmi hna cu zenkuan lakah an him dakaw. Raltuknak lakah an him dakaw. Zeicahtiah Bawipa min hi kan himnak si cu. A nawl ngeih hi kan teinak si cu. Kan lamtluannak si. Cucaah Moses nih ṭhiangṭhunh ai ken tikah Bawipa nih na hman lai a tim te hman i a donghnak ah teinak a hmuh. Joshua nih zeitindah a ti ve? Bawipa nih a fial ning tein a tuah. Joshua Joshua le ralkap kar hlan tikah cun vainam cu na ken ve ko nain Bawipa nih kan chimh ning tein na tuah lai tiah a fial ning tein a tuah i an vainam an hmang maw? Hmang hlah. Zeidah an hman? Bawipa nih nan tuah lai a timi te an zulh le Jericho an hel ko cu te. Vainam tuk khat zong an hmang lo. Vainam voi khat zong an thlir lo. Bawipa bia te an i thlir le cu Bawipa bia cun Jericho kulhnak vanpangpi cu an hel le an i sarihnak ah a tlu ruangmang ko. Bawipa bia he rian kan ṭuan i Bawipa bia keng in Bawipa bia i thlir in rian kan ṭuan tikah Bawipa Bawipa ṭhawnnak hmun lang dakaw. Bawipa nih vainam a duh caan ah hman i Bawipa nih a duh caan ah cun ṭhiangṭhunh a hman i Bawipa nih a duh caan cun a bia a hman te. Cu tikah Bawipa nih kanmah zong cu nan hman la kan tin kan hman tikah cun teinak kan hmuh khawh ve. Asinain Bawipa nih nan hman lai a kan timi si loin kanmah duhmi kan i thlir kan hman si ahcun kan sung ko. Cucaah Bawipa nih zeidah kan fial timi hi kan zoh a hau. Cun minung pahnih karlak ah hmuhnak dirhmun khat cio hmuhnak ai dan ning cu hmuhnak i dan ruangah zeitluk in dah Bawipa rianṭuannak an cungah langh timi hi Samuel cauk chungah fiang tein kan hmuhmi pakhat Saul siangpahrang pa kha chiti thuh a si le cangka in Pathian sinah a piak dingin Samuel nih cuka tlang ah cun na rak ka hngah lai tiah a fial. Zeicahtiah cun amah kha namhneh a si i Bawipa ṭhawnnak a cung ai langh i Bawipa teinak a cung ai langh khawhnak ding caah a si. Saul nih Samuel a hngak. A hngak cawk ti lo. Samuel a tlai tuk ti. A hngak cawk ti lo. Cu tikah a pawngkam in Philistine mi hna nih an kulh cuahmah le an neih cuahmah a hmuh hna. Saul nih a ruahnak ah cun hi Philistine mi hi keimah nih ka tei hna awk a si. Keimah nih ka doh hna awk a si. Israel mipi hi hna kut hin ka luatter hna awk a si. Keimah ṭhawnnak ka hman awk a si timi hi ai ruah chih ning a si. Samuel nih a ruah ning ah cun amah ṭhawnnak in kan ral a kan teipiak khawh lai lo caah Bawipa ṭhawnnak hmang dingin Pathian chiti thuhmi a sinak namhneh a hau, thlacampiak a hau ti kha raithawinak he timhtuahpiak tikah cucu Saul nih a hngalthiam lo. Saul nih a hngalhthiam lo caah a ral hna an rat cuahmah le hmuh fawn caah rianrang tein ai tim cuahmah ai tim cuahmah i amah tein thlacam i an ral a doh hna. Cu ahcun teinak a hmu maw? Mithmuh i ral va tuknak ahcun teinak zong a va hmuh zong si kho men. Sinain cu ni hrimhrim cun Bawipa nih a hrawh. Zeicahtiah Bawipa ṭhawnnak a hngak kho lomi, Bawipa namhnehnak chiti thuhnak le Bawipa hminghman sinak ding caah thlacampiaknak, raithawipiaknak a hngak kho lomi kha Bawipa nih a cohlang kho lo. Bawipa nih a hlawt. Cucu Saul nih Bawipa a si loin amah ah ai ruahchih sawnmi thil ruangah a tonmi thil a si. Asinain Samuel Bawipa nih a hmanmi a salpa Bawipa nih Saul caah a si khawh chungin lam kawlpiak a zuam peng ko nain Saul nih Samuel a cohlan thluh khawh lo caah a nawl ngaih lo nakin Bawipa nih a hlawt thaimi a si. Hika zawn te ah Saul nih amah sinak ah a dirnak kha langhter ka duhmi si. Ahodah Bawipa ṭhawnnak ah dir ai timi si timi pakhat te Bible ca hika zawn ah Samuel chungah a kan cawnpiak ṭhanmi Samuel a ngan 17 Samuel cawk pakhatnak a ngan 17 a kan cawnpiak ṭhanmi hi David si. Saul nih amah sinak ai hngat lio ah David nih cun An ṭih tukmi ralkap bu a thongthong Israel ralkap nih an chawhhnawh ngam lomi Goliath a dir komi kha ngakchia pa men a si ai hngal ko nain khi cuarpar tan lo pa khi hi ralkap Israel ralkap vialte an ṭihmi pa khi keimah nih ka chawhhnawh lai. Zeicahtiah keimah sinak si loin ralkap bu bawipa a nungmi Pathian min ka chawhhnawh lai tiah a ti. Bawipa min thangṭhat sak u seh. Saul nih amah sinak in ral a tu. David nih ralkap bu bawipa a nungmi Pathian min in a ral a chuahhnawh. Cucaah David cu cu ni hrimhrim Bawipa in teinak a pek lawng si loin a min thlir cawi si. Kanmah zong Bawipa nih zeidah hmang hna seh ti kan duh? Zei min in dah kal hna seh ti kan duh? Tu chun ah hin kanmah sinak min in ral lo ding kan i tlak lo. Chin miphun cu kan zapi tein Chinmi he ai pehtlaimi paohpaoh zo hna thlak maw Chinlung chuak maw kan zapi tein million pahnih le cheu hrawng lawng kan si. Manipur ummi, Mizoram ummi, Bangladesh ummi, Kawlram ummi kan zapi te million pahnih le cheu hrawng lawng kan si. Kan zapi te kan fonh hmanh ah kan pawngkam minung sinah chim awk kan tlak lo. Kawl Kawl pawl minung million 60 hrawng an um. India billion pakhat hrawng an um. Bangladesh 300 hrawng an um. Thailand 40 hrawng an um. An tam tuk. Kanmah nih kanmah sinak in zeihmanh tuah kho kan si lo. Cucaah Bawipa nih ai thimmi miphun kan si, mi vanṭhatmi miphun kan si. Hallelujah. Chinmi Chin, Chin lungchuak paohpaoh, zohhnahthlak paohpaoh kan zapi tein zumtu kan si. Pathian fale kan si. Cucu cu kan hriamnam ṭha bik si ko lo maw? Ral kan tuk tikah zeidah kan hman lai? Kan hriamnam ṭha bik Bawipa min kan hman cang lai. Bawipa ṭhawnnak kan i bochan lai. A duh ning in thianhlimnak in kar kan hlang lai i Joshua le ralkap bantukin Bawipa nih a kan pekmi a nawl kan zulh lai. Cu hnuah kan ral a ṭhawng tukmi kha kanmah ṭhawnnak in kan thluk hna si loin amah ṭhawn Bawipa ṭhawnnak in a tlu lai. Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi thil a si. Mah minung sinak mithmuh menmen i dir hi mualpho fawite. Peter nih tilet cungah khan a minung sinak in a van dir tikah a hmasat ah Bawipa ṭhawnnak bochan a dir a dir kho. Sihmanhsehlaw a mit hmuhnak in khua a hoi tikah a hmuhmi thil a ṭih tikah a pil. Profet Elisa a sal Gehazi nih Syria ralkap nih an kulhmi hna kha hmuh tikah a mit i hmuh tikah a ṭih i nihin hi kan donghnak si lai tiah a ṭihphannak kha a pupa Elisa sinah a chim. Peter le Gehazi hi mithmuhnak hi an i hngat sual caah an dirnak hmunhma nih an tla. Kanmah zong kan mithmuhnak hi cun kan ral he kan ca an ngan tuk. Kan tukmi he kan ca an ngan tuk. Kan dohmi thil kan ca an ṭhawng tuk. Asinain kan mit kan hmuhmi thil in kan do lai lo. Chunglei i kan neihmi kan zumhmi Bawipa min in kan doh lai. Hallelujah. Cucu kan ral teinak ding si. Cucaah mi tampi nih Bawipa Jesuh Khrih cu hlan lio Israel mi a fawinak kan chim siah Bible ṭial lio chan i Israel mi kha khalawng kha pei Pathian a bawmh ko hna cu kha lio lawng pei Bawipa sinah cawlcang ko cu ti a ruatmi tampi kan um. Asinain Bawipa cu nizan nihin le thaizing ai thleng balom Pathian si. Tuchun ni tiang Israel sinah ṭang ko. Tuchun ni tiang kan sinah ṭang hi. Bawipa Jesuh Khrih hi Moses sinah a rak langmi zong kha si. Bawipa Jesuh Khrih hi thlarau kan khamtu lawng si lo te. Taksa a kan veng kan ral a kan tuk a kan tukpitu zong pe si cu. Zawn thawngṭha kan zoh hna lai. Zawn thawngṭha ngan pariat a hme 55 khan zeidah kan hmuh? Bawipa Jesuh Khrih kha bia hal tikah leh hna kha hitin daw leh hna cu keimah cu keimah ka si ko timi kha nan zumh lo ahcun nan zumhnak nan zumh lo ruang nan thi lai. Keimah cu keimah ka si ko timi kha khoika dah kan hmuh? Exodus a ngan pathum hme panga fiang te kan hmuhmi si. Moses sinah Pathian ai langh tikah keimah cu keimah ka si ko tiah Moses sinah Pathian nih a min a chim kha. Zeicahtiah Moses nih nangmah cu hodah na si tiah a hal tikah Pathian nih a min fang chim loin keimah cu keimah ka si ko timi kha an thlahtu cu a si. A ti. Cucu Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Keimah cu keimah ka si ko timi kha keimah ka si. A ti. A duhnak cu Moses a kotu pa kha keimah ka si tinak si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Israel mi kha Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim nih a hruai hna cu. Cu Bawipa Jesuh Khrih cu kanmah hrimhrim zong taksa in kan sinah ai lang i a kan khamhtu a si. Tu chun ah te zeitindah kan khamh? A thiang thlarau na kan hruai rih kan umpi rih. Cucaah cun Bawipa he zeithmanh kan sinah ai ṭhen lo. Kan ralkap hna sin zong ah thlarau in umpi hna. Nangmah le keimah zong zing fatin thlarau sual sal kan dohnak ah Bawipa nih thlarau na kan umpi peng ko. Kanmah lawng kan si maw? Kan si naisai lo. Bawipa nih thlarau na kan dirkamh peng. Israel mi zong hi kha lio chan lawng Bawipa nih umpi hna si lo te. Kan zoh hna lai. An ralkap bu Bawipa sinak kha naite tiang nai phuang. Six Day Wars timi ah tuanbia ka hmuhmi ahcun hitin a ṭial. Israel mi hna Six Days, Six Days War ah khan ram pali nih Egypt, Jordan, Syria le Iraq nih an rak bawmh hna lio ah khan zeitluk dah Bawipa nih a dirkamh hna. An i hnihnak i ral an tuk ah khan Israel ralkap an tlawmte. Sinai tlang kehram an i tu cu Sinai tlang kehram ah khan ralkap an ral hna kha tam tuk thong tam tuk an um. Cucu Israel ralkap mi tlawmte nih an zulh hna, an nam hna, an fuh hna. An kal i cu Sinai tlang vei Sinai tlang ke tang i ral an ral a simi pawl umnak ah an va kal tikah ready tein meithal phelh colh dingin an pel hna an va fuh hna. An ral thazaang le anmah thazaang zoh tikah cun an i dang tuk. An ral cu a ting in an si. Annih cu a thong lawng an si. Thongkhat thonghnih te lawng a si. An ral hna sin van phak lai te ah Pathian nih zeidah tuah? Pathian nih an karlak ah khuadawm dumpi thlahpiak hna. A nakmi chum a thlahpiak hna. A thlahpiak hna i an hmu ti lo. An i hmuh lo bu Israel ralkap nih an fuh hna. An fuh cuahmah hna tikah thawng an theih. Cu thawng an theihmi cu hi si. Bom puah thawng le meithal puah thawng kha tam tuk an theih tikah anmah le an kap fawn hna lo, anmah sinah le zeingkuan rak fawn lo, an khuaruah a har. Cu tikah cun rianrang tein khuadawm nakmi chungah khan an va luh tikah an va fuh hna tikah zeidah an hmuh? An ral vialte pakhat hmanh an rak um ti lo. A puakmi vialte kha zeidah a si hnga ti an zoh tikah an ral hna nih Israel mi sinah bom in an rak kah hna i an bom kha anmah sinah a rak kir ṭhan. Anmah sinah kir ṭhan i an bom a puakmi nih an hriamnam vialte bom dang, bom dang vialte a rak hrawh dih, a rak puahter dih. Cu tikah an hriamnam vialte ai hrawh dih caah an ral pawl kha ti awk thei lo an rak zam dih mi si. Cucaah cun Bawipa nih khuaruahhar a thil ti ṭhawnnak pawl he an hriamnam zongah rian a ṭuan, khuadawm zong a thlahpiak hna. Cu lawng si rih lo, zeidah um rih ti ahcun an i thawmnak ni ah khan khuaruahhar thil Bawipa nih a tuah rih. Cu a tuahmi cu hi a si. Pathian nih Israel ralkap minung zaruk te lawng a ummi kha an ral pawl nih a ting bak in an kulh ṭhan hna. An vanlawng vialte, an satellite vialte, an hriamnam vialte kha ready bak in an si an ral pawl nih. Cu tikah Israel minung zaruk nih khan a zeitin hmanh an ral kha tei awk ti lo. An ral pawl nih an kulh viar hna. Cu tikah cun Israel pawl nih zeitindah kan si ne lai tiah khuaruahhar in an um. Khuaruahhar an zoh ko lio, khua an ruah ko lio ahcun anmah lak i commander an ral bawipa nih a tim cu ṭih hna hlah u, bawipa ka sinah ai phuang ko lai tiah a ti. Cu tikah cun an ret lo karah an ral hna nih bom an van kah hna i cu Israel umnak le kap ah cun anmah bawmtu dingah motor tampi in bom tampi a phurmi an chiah hna. Cu bom tampi a phurtu motor vialte cu bom nih hei tlak sehlaw a dih ding si. Asinain an ral hna nih bom an kahnak hna kha pakhat hmanh puak lo. Israel ralkap hna umnak i a tlami bom pakhat hmanh a puakmi um lo. Zeicahtiah an bom puak kholo tuahtu cu Bawipa a si. Hallelujah. Bawipa nih an bom vialte control. Cu tikah cun rianrang tein Israel minung zaruk nih an fuh hna i an fuh hna tikah khan zeidah a cang hoi? An karlak ah Bawipa nih minmei thlah ṭhan. Pathian nih hin khuaruahhar minmei hi Israel hna sinah thlah peng. Rili sen an tan lai zongah khan Pharaoh ralkap nih an dawi hna khan an karlak zeidah thlah? Minmei pe thlah piak hna cu. Pharaoh ralkap nih hmun hna seh tiah minmei thlah piak hna. Cu minmei sullam cu zeidah a si? Minmei sullam hi thlarau ṭhawnnak a si. Hallelujah. Pathian thlarau ai phuannak si. Pathian thlarau ṭhawnnak a si. Cucu khoika dah kan hmuh? Puanzar biakinn kha an sak tik paoh ah chum nih khuadawm nih a cung tein a hngah peng. Chum nih a cung tein hngah peng. Bawipa nih i ṭhial cang u, hmun dang i ṭhial cang u ti a hngalhter hna tik paoh ah khuadawm te kha ai ṭhial. Cu khuadawm te a cung i ummi ai ṭhial le cangka in aw Bawipa nih i ṭhial a kan fial ti khan hngalh. Cucaah cu khuadawm cu zeidah a si? Khuadawm sawsawh si lo. Pathian thlarau ai phuannak hmelchunhnak si. Israel zeitik hmanh ah khuadawm in Bawipa nih a zulh pengnak hna ruang hi thlarau in a vennak hna langhtertu a si. Thlarau in um pengnak umpinak hna langhtertu a si. Cu tikah minung zaruk nih an fuh hna i cu an fuh hna cuahmah lio ah cun Bawipa nih khuadawm a thlah ṭhan. A thlah ṭhan i cum bak ah Israel commander pa nih nam cang hna usih ti a ming van pek ciammam hna i khuadawm khuamui lakah an nam hna. An nam hna i an mui paoh khan thah thluahmah hna, kah thluahmah hna i meithal puah thawng cu an ral hna nih an theih. Asinain an bawi hna nih zeidah a cang ti awk an thei lo. Cuti i meithal puah cuahmah ko tikah anmah le anmah puahmi an rel. Cu karlak ah tam tuk an va thah hna. Cu tikah cun minung tam tuk an van thi an hmuh tikah kan ral hna nih kan thah cang hi te ti an fiang i rianrang tein kan ral hna hi an ṭhawng tuk an tam tuk hi te tiah mi tlawmte si ko mi kha mi tam tuk ah an ruh sual hna i an zam tak hna. Cuticun Bawipa an sin a ṭan caah Six Day Wars ah Bawipa an teinak a pek hna. Hallelujah. Tu chun tiang Israel sinah Pathian a um dakaw. Tu chun tiang zumtu kan sinah Pathian a um dakaw. Pathian kan sinah ai phuan lam tampi dawk ai phuan. Ziah kan ralkap hna sinah Bawipa ai phuang ve lo maw? Phuang e. Voi zeizat dah an ral nih bom an thlak hnawh hna i an bom khan hmaika a tlak kha a puak lomi kha zeizat dah um? Thantlang an hngah lio ah khan an commander pa kha kanmah kan nau si. An hngahmi inn hi bantuk inn ah hin kan ralkap hna an um. An ralhrang nih cun cung bom van thlak hna le an hngahmi inn an umnak inn pawng tilhor ah chirbazur bak ah a tla. Live ah van i thla le hi si ko hi an ti le an bom cu zeitin ti la chirbazur tang bak a tla. Asinain a puak maw? Puak hlah. Bawipa nih a ven hna. Bawipa nih an bom puak kholun tuah cu. An bom kha puak seh law an umnak inn vialte kha a man dih ding si. Kan ralkap thi dih ding si. Asinain Bawipa nih a ven hna caah an bom a puak lo. Kan ralkap hna him tein Bawipa nih a ven hna cu. Nai ka va tlun zongah khan a tlungmi hi kan pa le kan pa torte cun hmuh ko lai. Vuichip tlang ka va kai ve. Vuichip tlang bom a thlaknak hna zong ka va zoh ve. Video zong ka va zeih ve. Nain ka thlah ngam lo. An safety ca. Bawipa nih zeitluk dah huhphenh hna. Kan ralkap hna kha sal ah deu tete nih chuan. Cu an deu pawng bakah pe 20 hmanh ai hlat lonak bakah bom a tla. An bom a ṭhawn ning hi a tlak bak in a pawngkam thingkung vialte hi an ro viar. Thing thingpiro bak ah hin cang ko. Cu ahcun zapei ko ko hi bom ci hi pet a har ning hri tlung fang bantuk a si. Cu ahcun an pet le kan ralkap hna umnak sala i bawk tete kha a thler dih, a ṭet in a ṭet dih, a man dih ko. A chungah kan ralkap hna an it. Asinain Bawipa nih a ven hna caah ahohmanh ai hliam in um lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu Bawipa kan sinah ai langhnak si ko lo maw? Sin e khemh bom an thlak hmasa bik kha ka tlun lai bak Chicago airport ka phak bak i vanlawng kan i thawh lai a si. A thaizing kiptu ka va phan i thil sining ka van zoh tikah a tla hmasat bikmi bom kha khemh ah khan tla seh law kan ralkap hna umnak sii-inn ṭha tuk a um. Khika i zeitila Hakha Thantlang Falam hrawng i sin um kho ti lo pawl kha ka khan in piah. Mizoram lei kha tam tuk an ra. Doctor pa thiam tuk tikah an fuh. Cu tikah minung kha an tam tuk mizaw he mi hngaktu he kan ralkap he tam tuk an um. An hna a ngam. Ruah lo tuk ah bomb a van thlak tikah cuka bak ah tla ding si ko. A tlak ahcun minung zakhat run in thi ding a si. Asinain vawlei cungah um bal lo i ruahmi thil a cang. Bom timi paohpaoh van ah a puak timi hi ralkap bom hi um bal lo. Asinain Bawipa nih vawlei i tlak ahcun ka mi hna tam tuk an thi lai ti phan caah cu bom cu van ah Bawipa nih a puahter. Hallelujah. Van ah a puahter i cu a puah le cangka cun kan ralkap hna le mizaw vialte a hngaktu vialte kha an zam i khur ah an i thup manh. Tla sual selaw loh cikcek ding khi si. Kanmah tlang lomi hrim cu tam tuk a thi ding an si. A ruang cu inn sami tam tuk um ka khin. Cucaah Bawipa nih a ven hna caah pei an nun cu. Bawipa nih a ven hna caah pei tenglam chin lak kan ral tong kan tei khawhnak an hmuhnak lemang si cu. Kan ral hriamnam le kan hriamnam tahchunh ahcun chim awk a tlak lo. Kan ral pawl dirhmun le kan dirhmun zoh cun chim awk kan tlak lo. Asinain kan ral pawl an tuk hna poah ah kan ralkap nih zeicahdah an tei hna? Bawipa nih umpi hna caah a si. Tuchun ah kan ralkap pawl lawng hlah, nangmah le keimah teh na innchungkhar kong na lungre thei maw? Kan Khrihfabu kong na lungre thei maw? Na nupi na pasal kong te na lungre thei maw? Na lungre theih caan um ko men lai. Na pawcawm kawlhawlnak caan na lungre theih caan um ko men lai. Na fanu na fapa caan na lungre theih caan um ko men lai. Phang hlah. Nai ret lo kar te ah Bawipa na fale kilven piak ko hna dakaw. Na nupi na pasal zong nai ret lo kar te Bawipa na kilven peng ko hna dakaw. Na theih lo kar in a van mithiang hna hmangin Bawipa na kilven peng ko hna te. Cucaah Salm fung 21 caang 11nak ah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian a vancung mithiang kha a thlah hna lai. Tuchun tiangah vancung mithiang hi Bawipa nih a kan thlah piak peng ko dakaw. Tuchun tiangah kan ven peng ko dakaw. Nangmah lawng na si naisai lo hi, keimah lawng ka si lo hi. Kan Khrihfabu Bawipa na kan ven ko. Kan innchungkhar cio kan ven ko. Kan nupi kan pasal zong Bawipa na ven ko hna. Kan fanu kan fapa zong Bawipa na ven ko hna. Cu a kan vengtu Bawipa cu kan caah kan ralkapbu ngan bik Bawipa a si. Bawipa nih a mi hna a ven hna tikah ai lawm tuk ve le dawh a min ai chal cu keimah cu ralkapbu Bawipa ka si ti. A fale kan vennak zong Bawipa ai lawm tuk le min ai chal cu keimah cu ralkapbu Bawipa ka si nanmah an vengtu hna Bawipa ka si tiah ti ve cu. Cucaah cun Bawipa na kan ven ti kan hngalh ko a si caah dah kan lungre theih lai. Lungre theih ding zeihmanh kan nei lo. Bawipa na kan ven ko. Kan nih kan vengtu ralkapbu Bawipa hi a nungmi Pathian a si. A voikhatnak a rat ahcun tuufa bantukin an thah i tuufa bantukin an duhpaoh in an soisak i mi vialte caah a nunnak a pem Pathian a si. A rat ṭhan te tikah cun Judah mi caah chiandeih dirhmun ra te lai. Judah mi vialte uk dih te hna lai. Kannih kan Pathian cu a voikhatnak a ratnak ahcun fung in an tuk, an cil an chak, hling an chinh i an duh paoh in an chuih an lam. Sihmanhsehlaw a ṭhan te tikah cun bawi vialte lakah bawi bik, siangpahrang vialte lakah siangpahrang ngan bik, a ṭhawng bikmi Pathian dirhmun ra te lai i mi vialte a hmaika an kun te lai. Kan biakmi kan Pathian cu a voikhatnak rat lio ahcun vailam an khenh chih, misual a si, amah nih hin Judah siangpahrang ka si tiah ai ti ve tiah sual an phawt. Asinain kan biakmi kan Pathian a rat ṭhan te tikah cun Judah siangpahrang sinak kha lang ṭhan lai i amah ke hrimhrim Olive tlang lam ṭhan te lai i a pennak Zion ah a chiah ṭhan lai. Mi vialte hmai an kun lai an biak lai. Miphun vialte nih an um Pathian tiah hmaika kun in ṭap lai an biak lai. Cu tikah cun Bawipa a si kha mi vialte nih an fiang lai. Kan biakmi kan Pathian cu a voikhatnak a rat ah khan Jerusalem ah la cung te a cit le Jerusalem ah a kal. A voi hnihnak a rat ṭhan te tikah cun kan biakmi kan Pathian hi vanchum cungin la sawsawh si ti loin rangtum rang ai cit lai i van mithiang rel cawk lo he Armageddon ral a kan dohpiak lai. Teinak an hmu lai i van le vawlei vialte a bawi bik a sinak kha mi vialte nih an thangṭhat lai in au lai. Cu Pathian cu kannih kan Pathian si i kan i bochan i kan hngahmi cu cu Pathian cu si. Bawipa nih sunparnak co kan dihlak caah thlawng chuahpiak u seh. Amen. Tuchun caan an hmangmi dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh law amah sunparnak ca in hmang chin ko hna seh. Atu cu donghnak hla 388 kan sa la le Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Bawipa. Kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu nihin a tlang thiang ah pumhnak kan hruaitu Youth Ministry cungah siseh, hika tlang thiang a rai thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau nan dihlak cungah siseh, lamhla tin lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.